Hello, sopite ho, sopi ho khat in, GFDI dem pastor ho, le mission ho, deimona thu lou le demna thu hin asei in, aman aseina a chun, GMFDI masanga hi, Maibi Maiba ho koma nache u lou ham, pastor ho, ating le achate jong, Reverend Pastor ho achate jong na um u lou ham. Ahung dam teng Pathen khet phot len ti u lou ham. Ule chu chu, gache du chu ECA dan ti kitoh a um ham ti ho them asei in na. Hivanga, kei vang keima het dan in vang, ka houbung kaina jouse, ka jaona jouse, houbung member kina houbung jouse in. Ting mission ho in jong houbung lamkai achate jong che a che kahe pon, tinga lamkai hong adeimo soh kei in, hivanga ka la a milham ho vang hung dammo tinga la che vang khat le ni kahe jap me. Chu chu min houbung lamkai ho ha min adih lou na ho, ho in ama ga sei ji jong le ho, amaho joh chun angai ma ji uvin na. Kei het in vang houbung lamkai lou le pastor ho, chu ho hi aphai ati a, ga jui vang kahe kha mong mong poi. Ama sei banga cha jui tah tah ana um uva ahile, houbung pastor, houbung lamkai cha hi jong le. Adih lou ni ve, min mai mai a natong pu langa, mit mu dinga natong mai mai, Pathen natong kisa ni bou ve ti chu kasei nom hin na. Ajeh chun, hiche hi achaina chan ama thusei hi ana ngai uvin, iti nagel uvem, achaina chan ana ngai uvin. Thilha ipi ham bon he nailou va, thilha nathei ngam u ham. Naja u cha lou. KBCCR koi houbung hi jong le. GMFDI hung masanga gamla a che a, si bolte, kau bolte, doi bolte, ai bolte, khu doi thute, Maibi, Maiba, Meitei, Pangal koma nache uva nakijen lai uva chu, nakikham uvam. Koiman kikham lou chu. Adam phot ahile, nung le vai nung le. Pathen akihet kit le hin damna chu poimo ahi natiu chu. Tua thilha vop, kau vop, ijat ham dammo jat tamtah hung ki. Pathen min jal a hung kijenna mun khu nadem thei u le. Ipi dinga milim semthu ho ho koma nache lai uva chu nakidem lou u. Houbung dan a kitoh poi nati uva, vetna nakoi lou u. Houbung upa pastor tamtah jong doi thempu kom nachot u kahe tamtah um hi chu. Kihai lou pi chu. Doi le ai a kijenna mun ijat ham khat najot u chu. Pastor tamtah cha jong ajon um hi chu. Houbung upa, houbung lhacha tamtah jong in achateu doi le ai kijenna mun a pui um chu. Hiche chu houbung dan, ECA dan a jao am ti chu doi le ai mun a che thei hi tia. Doi kungpu koma che thei hi tia houbung dan a kisun um am ECA a, KBC, KCC a. Um lou pi na le. Ale, hoilai Bible a chu doi kungpu koma che thei ti, hoilai Bible a chu um am. Ein hil temu, ein seipeh temu. Lungset tah in pastor, evangelist, theologian hon. Hiche ho chu la kikham lou na le. Na kelngoi teu lai a khu doi le ai mun a jantra mantra ga kikhi uva ho um uva. Ale hiche chu houbung dan a ki, aum poi tia no vetna na la koi thei pouvin, houbung member a la na kah lha pouvin ache che tin. Ale GMFDI a che jouse chu houbung dan dungjui action kila ding ahi kiti kit chu. Gam hoise pastor nahi uvam no. Naja u cha lou hoilang navet u. Hilai khu duk kihar a semthu milim ga kikhrum hilou pi chu. Pathen min jal a taokhomna kiman hi chu. Bible kisim khu Pathen lekhabu kisim a Pathen min a taona kimang hi bou chu.